Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 2 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Lakour Siprenm in dismiss ka kont sa wit solda sispe dan ka posesyon lavyann soupsonnen tortidmer. Tandis ki sa koup Valabhji in perdi zot ka dan Lakour Siprenm, kot zot ti pe demande ki Sef Ziz i pa sa ziz ki pou ekout sa de ka kont zot. Prezidan i dir ki lalwa imigrasyon e lord servis piblik, PSO, i pe ganny revize pour met li pli azour avek larealite ozordi. In fer sa deklarasyon dan miting piblik ki pe fer Grand Anse Praslin. Komite responsab pour selebrasyon lafet nasyonal ek lazournen Konstitisyon in prezant zot progranm aktivite pour sa lannen. Touzour dan nouvel, Departman Tourizm in fer son rankont stratezik pour gard son bann partner azour avek son bann lobzektif. Lekol Belo in organiz en progranm divertisman spesyal konman parti aktivite pour selebre lafet zanfan, kot Prezidan konman en envite doner ti met lanfaz lo lafanmir, lanmour ek laprantisaz. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lakour Siprenm in dismiss ka kont sa wit solda sispe dan ka posesyon lavyann soupsonnen tortidmer. Kat parmi i bann zofisye lafors aeryen, de kaptenn, en segon lyetnan e en lance corporal. Zot ti ganny arete avek anviron 38 kilo lavyann soupsonnen tortidmer, fre e sale, abor en Dornier lo baz lafors aeryen Pointe La Rue. E dan kad lanket ki lapolis in fer dan sa ka, kat lezot solda, sa i en kaporal e en lance corporal ek de prive, ti ganny arete lo zil Assomption, swadizan an koneksyon avek sa ka. Pran plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura in perdi zot ka dan Lakour Siprenm, kot zot ti pe demande ki Sef Ziz Ronnie Govinden i pa sa ziz ki pou ekout sa de ka kont zot. Sa i sa ka anti-koripsyon ek zarm e prevansyon terorizm. Sa koup Valabhji ti'n donn plizyer rezon akoz ki zot krwar Sef Ziz pa pou rann en zizman ki zis anver zot. Sa i enkli ki zot in annan en relasyon sosyal e lanmitye avek Sef Ziz, ki Sef Ziz i annan en animozite personnel anver zot e ki i kapab ganny kriye konman en temwen dan sa ka zarm. Sef Ziz in demanti sa bann alegasyon. Ziz Buram, ki ti annan responsabilite pour ziz sa zafer, ki an Angle i apel recusal, ti dir ki bann fe ki sa koup Valabhji in baz zot ka lo la napa merit, i bann fe vag, napa okenn dokiman pour siport zot, alor i pa ase pour konvenk li ki Sef Ziz pa devret ekout sa de ka. Lakour in osi obzerve ki Msye ek Madanm Valabhji in anmenn sa zafer kont Sef Ziz 16 mwan apre ki sa de ka in ganny mete dan son lanmen. Lakour in osi aksepte largiman prosekisyon ki sa demann dernyen minit pour Sef Ziz sorti in ganny fer pour retard dat ki sa bann ka i devret konmans ganny ekoute, e se sa ki'n arive. Lakour in osi aksepte largiman prosekisyon ki ziz i devret mazin seryezman avan i ziz an faver sa koup Valabhji dan sirkonstans sa bann alegasyon ki zot in anmennen, akoz i kapab vin en presedans danzere ki pou permet bann akize swazir lekel ziz ki zot oule. Prezidan i dir ki lalwa imigrasyon e lord servis piblik, PSO, pe ganny revize pour met li pli azour avek larealite ozordi. In fer sa deklarasyon pandan miting piblik ki pe fer dan sant kominoter Grand Anse Praslin. Mon pe fer en dependent permit pour mon msye, e ler mon pe lir sa form, i annan de keksoz ki mon krwar fodre nou travay lo la. Pour independent permit i 5 an, mon msye napa drwa fer volonter ouswa travay. Travay i oke, napa problenm. Volonter, mon krwar nou sipoze revise sa. Nou pe regard nou lalwa imigrasyon konpletman. E parey ou konnen la, pour le moman nou annan en immigration decree. And nou anvi sanz sa immigration decree pour nou fer proper Immigration Act. E an menm tan osi, i annan serten keksoz dan lalwa imigrasyon vizavi bann etranze ki'n marye avek Seselwa e ki pe reste Sesel, i annan serten keksoz ki nou pou retire. Parski nou krwar dan lafanmir, e alors, si en Seselwa in marye avek en etranze e i annan son fanmir, nou krwar ki pou dir sa etranze, akoz i pe swanny en fanmir, i devret kapab ganny serten benefis. So, the whole Immigration Act pou ganny revize, me selman imedyatman la, sa pwen ki ou'n fer resorti i valab. Mon krwar nou PSO i en pe outdated. Akoz ler nou pe gard bann allowance ladan, it's not worth. Sirtou sa allowance manze ler nou deplase pour al travay lo bann lezot landrwa, parey al Mahé, La Digue, nou ganny 100 roupi pour lunch allowance. Sa osi ou bezwen manze avan, apre claim. Nou tou nou rekonnet ki pou dir PSO i outdated. Ofet, mon kapab dir avek ou ki a ler aktyel, PSO pe ganny reviewed. So, sa pwen ki ou'n fer resorti, i toutafe, i 100% valab. E sa pwen la ki ou'n mete konsernan sa bann allowance, i bann vye sif. Ozordi Mahé pour 100 roupi, apenn si ou ganny en manze. E si zot ekspekte ou dezennen, dinen, non, non, ou pa pou zanmen make it. So, PSO pe ganny updated e pe ganny reviewed. E touzour pandan sa rankont piblik ki ankor pe fer Grand Anse Praslin, Minis pour Later, Billy Rangasamy, in osi anons nouvo proze lakaz, en blok flat 8 unit Mon Plaisir pour zabitan Grand Anse Praslin, ki sipoze komanse swa mwa prosen oubyen Out sa lannen, e i ekspekte fini an Mars lannen prosenn. Demen, Prezidan Ramkalawan pou fer miting piblik dan distrik Baie Ste Anne, sa pou fer dan sant kominoter apartir 2 zer apremidi. Departman Tourizm in fer son rankont stratezik pour gard son bann partner azour avek son bann lobzektif, en rankont ki ti fer bomaten kot lotel Eden Bleu. Departman Tourizm pe reoryant son rankont stratezik pour li aprezan servi li konman en rankont anyel ki pou rasanble ansanm tou bann akter kle dan sekter tourizm, ki pou ofer zot en loportinite pour kolabore e angaze avek zot bann partner, anmenmtan ki santre lo vann Sesel konman en destinasyon. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki tourizm i en lendistri ki tous tou dimoun, alor i enportan ki zot fer sa letan pour zot kominik zot direksyon avek zot bann partner, sirtou bann ki Departman Tourizm i bezwen travay avek pour kapab akonpli son bann lobzektif. Enn bi sa meeting se napa zis sekter prive, me i annan en kantite sekter gouvernman ki nou'n envit zot pour partisipe akoz zot tou zot annan en par pour zwe dan lenplimantasyon nou stratezi, dan akonpli tou nou bann keksoz ki nou anvi fer sa lannen, lannen ki vini. E i enportan osi pour mwan mansyonnen pour dir sa i enn bann form konsiltasyon ki nou fer, me selman i pa le sel. Par egzanp, pli tar, mwa prosen, nou pou annan en lot seri konsiltasyon ki pou annan pour fer zis avek nou stratezi marketing, par egzanp. E pour nou, i enportan ki nou kapab reste angaze avek bann partner ki pou ed nou akonpli nou bann target. Dan son diskour pour ouver sa rankont, Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in remet lanfaz lo lefe ki tou sa ki nou fer ki byen, i bon pour nou lendistri tourizm, me osi tou sa ki nou fer mal, menm si i en pti keksoz, i andomaz nou lendistri tourizm, nou repitasyon e nou pei, alors nou bezwen fer atansyon sa. Every harassment that a visitor has on a beach or anywhere, any service that is below par, or anything else that we do, as I said, don't do, does a disservice to the industry, to this destination. And we've got to be careful of that. We say that when we look at the number of repeat visitors to Seychelles, some establishments do very well. They get a lot of repeat visitors. But overall, nationally, the percentage of repeat visitors to Seychelles is very low. Very, very low. There must be a reason for it. We're analyzing it to find out why. Which means then that we have, for every visitor that comes, and most of the time, of course, they would obviously be a first visitor to the islands, there's a lot of money that has been put behind for the marketing. So we cannot afford, after all the work that has been done, for us to find a visitor that arrives here and then goes away dissatisfied. Pandan sa rankont, in annan prezantasyon par bann direkter dan Departman Tourizm lo lobzektif sa departman, ki zot in fer e kote zot in arive. E akote sa rankont stratezik ki Departman Tourizm in organize ozordi, pandan en interview, Sekreter Prensipal pour Tourizm in osi reponn serten kestyon ki nou ti annan pour sa departman. Parmi bann kestyon ki ti reponn, ti lo klasifikasyon bann lotel ki Madanm Francis in dir in annan bokou travay preparasyon pour sa progranm, pour zot kapab met en lalwa an plas ki zot kapab servi pour devlop bann kriter, e i en travay ki'n pran bokou lannen. La, sa ki reste nou pour fer, i pou pran nou apepre en an, nou pe mazinen, pour nou fer the full rollout of the classification, akoz nou bezwen en bon 3 mwan kot nou pou fer bokou sansibilizasyon avek tou nou bann partner. I enportan ki tou dimoun i angaze, i konnen kwa ki zot pe antre ladan. E i pou enportan ki avan nou lans ofisyelman the SAR grading system, ki nou rekapab repas kot tou sa bann letablisman, zis retravay ek zot ankor. Akoz i annan ki ti'n deza fini, zot ti'n deza fini konnen, fini fer zot pilot, zot assessment, me i annan ankor pre-assessment ki nou bezwen fer, refer bann the piloting. E dan klasifikasyon, bann lotel 51 lasanm or above, i mandatwar pour zot. Anything par anba, i optional. Me selman, zot pa pou ganny drwa, once lalwa i vin an plas, advertise any rating si i pa sa rating ki Departman Tourizm, gouvernman in donn zot. En keksoz ki Minis in koz lo la, se ki pe fer fason pour fer touris depans larzan Sesel, e nou'n tann nonm enn sa ki'n fer, in dir ki i war touris dan laliny take away, or pe aste keksoz laboutik. Me selman letan ou konpar en pri ki en boutey delo i vann lotel avek en boutey delo laboutik. Nou pe koz bokou soustenabilite, e pour mwan, as long ki en touris i le al laboutik, i al take away, i le pran son bis, mwan napa problenm ek sa, e nou dan nou stratezi, nou pa devret annan problenm avek sa. Si i pe fer li akoz i en swa. Akoz i en swa, i anvi Lerop, kantite dimoun i pran bis, menm bann dimoun ki ase o plase dan lasosyete i pran bis, i napa nanryen mal pour pran bis akoz i en leksperyans. Me selman, nou pa anvi kliyan ki vin isi avek zis 300 dolar dan son pos. Akoz la, i pe al kot sa take away, akoz i annan zis 300 dolar. Si sa kliyan i anvi pran en take away, i anvi pran son bis, me nou konnen pour dir i annan bokou plis ankor dan son pos, i pa pou mind peye, al en kou Beau Vallon Vandredi swar, Sanmdi swar, depans en pti pe plis, i pa pou mind ale fer en helicopter tour, i pa pou mind ale, par egzanp, fer en ziplining, or i pa pou mind, ozordi i manz dan take away, demen i deside manz dan en restoran, i vin leksperyans, me selman lide se ki nou kapab fer li depans maksimonm at the end of the day. Komite responsab pour selebrasyon lafet nasyonal ek lazourne Konstitisyon in dir ki preparasyon pour sa bann levennman pe al byen ziska prezan. Zot ti anons zot progranm aktivite dan en konferans lapres apremidi. Komite responsab pour lafet nasyonal ek lazournen Konstitisyon in anonse ki pour sa lannen zot anvi ki bann zabitan Praslin ek La Digue i partisip plis dan bann selebrasyon pour lazournen Konstitisyon. Parey in leka lannen pase, seremoni fer monte paviyon pou fer lo sa trwa zil prensipal. Me pour sa de zil, fason fer pou en pti pe diferan. Nou'n pran kont demann piblik ki lannen pase serten manm pa ti kapab ganny akse pour zot vin pre avek aktivite, akoz ki mannyer nou ti pe kontrol lafoul e nou ti pe limit bann dimoun ki kapab aprose. Sa lannen nou'n ganny en solisyon ki nou espere i ava marse. E sa i en solisyon lenvitasyon, e en lenvitasyon spesyal pa pour deside lekel ki pou vini, i en lenvitasyon pour tou dimoun, me selman i en nonm lenvitasyon limite ki bann zabitan Praslin e bann zabitan La Digue, bann Pralinwa ek bann Digwa, pou kapab al retir sa lenvitasyon kot ladministrasyon distrik. Donk, pou annan en serten kantite kart lenvitasyon ki pou available pour nenport dimoun, ki anvi vin, ki vin attend, me selman ki ler sa kantite lenvitasyon in fini, nou pa pou pran plis ki sa. Akoz lespas kot paviyon i ete, i ase limite, e avek tou bann lezot brass band, bann defile militer ki pou la, ki pa pou permet pour nou annan en tro gran lafoul. Parey in ganny dir, pou annan trwa aktivite flag raising. Premye pou konmans Mahé, 8h30 bomaten. Apre pou fer La Digue, 11h. Apre 3h pou fer Praslin, Baie Ste Anne, kot sa trwa lokasyon kot sa bann poto paviyon i ete. Pa bliye, i lazournen Konstitisyon. So, pou annan bann readings, bann seksyon relevan Konstitisyon. E nou'n fer sir sa lannen pour dir bann readings i diferan dan sa trwa lokasyon pour sirtou pour bann dimoun ki kot lakour, ki pe ekoute, pa pe war menm, pa pe tann menm keksoz trwa fwa. I osi annan lezot aktivite ki'n organize pour sa lazournen. Apartir 3h, nou pou annan aktivite kot la pou annan bann dimoun ki kapab pran bann stall, vini, vin vann bann keksoz. Zot kapab kontakte biro Mer Lavil pour ganny plis detay lo la konsernan pri bann stall, kote ki pou peye e tou sa. Apartir 7h, la kot nou pou annan nou en sware moutya. La kot nou ti a kontan ankouraz bokou plis dimoun pour desann, parey zot konnen depi lannen pase, nou moutya in ganny liste lo UNESCO. Si desann, vini, annou vin selebre ansanm. Lo Praslin osi, i pou annan en aktivite Grand Anse, i pou annan en cultural fair, e osi pou annan en show, en spektak lanmizik ki pou fer tar lapremidi. Sa i pou antyerman bann artis Pralinwa ki pou pe pran par dan sa aktivite. Osi La Digue, zis apre seremoni fer monte paviyon, la kot ladministrasyon distrik avek local government, zot osi zot pe organiz en cultural fair, sa ki pou fer kot biro ladministrasyon distrik. Sa osi, si zot pou bezwen plis detay, zot kapab telefonn biro ladministrasyon distrik La Digue, kot zot a kapab ganny bann lenformasyon, pri bann stall, avek tou bann lezot detay. Pour Lazournen Nasyonal, selebrasyon pou konmans depi son Zedi le 29 Zen. I pou annan lafwar nasyonal Gordon Square ki pou konmans 10h bomaten e pou ale ziska 10h diswar. Byensir, pwen for sa lazournen se parad ki pou konmans apartir 4h30 apremidi e i pou annan partisipasyon en trantenn platoun, militer konman sivilyen e osi etranze. Sa bann platoun li menm, i konpri platoun ki sorti dan Lafors Defans Sesel, bann platoun lapolis, e nou annan osi bann platoun lazenes, tel ki Duke of Edinburgh, Scout, bann distrik, group distrik e Young Citizen. E an plis ki sa, nou pou osi vwar partisipasyon nou bann lafors zanmi etranze. E an se moman la, i annan senk zot ki nou'n envite e nou pe zis esper konfirmasyon pour zot partisipe ek nou. E pour fer resorti la, nou annan trwa ki'n deza konfirmen pour partisipe. E sa lannen, zot pou war en gro group brass band, akoz nou pou annan partisipasyon etranze osi ki pou dan nou brass band. Selebrasyon pou kontinyen pandan wikenn avek en spektak lanmizik kot Stad Lanmizik son lannmen Vandredi le 30 Zen. Minis Ferrari in lans en lapel avek tou dimoun pour desann e partisip dan sa bann selebrasyon. Nou kontinyen avek nouvel. Lekol Belo in ozordi organiz en progranm divertisman spesyal ki'n konpri sanson, ladans ek resital poem konman parti aktivite pour selebre lafet zanfan. Prezidan Wavel Ramkalawan ti parmi bann envite doner pandan sa seremoni. Ler i ti adres bann zanfan, Prezidan Ramkalawan ti met lanfaz lo nesesite annan en fanmir solid, partaz lanmour e osi lo laprantisaz. Apre 2 an, pandan letan pandemik COVID, kot lekol primer Belo pa'n kapab organiz gran keksoz pour lafet zanfan le 1er Zen, sa lannen, sa lekol in deside fer en keksoz en pe pli spesyal. Bann ansenyan in zwenn ansanm avek bann zanfan, kot zot in organiz en seremoni ranpli avek divertisman pour egey bann zanfan sa zour. Parmi bann envite distenge kot sa seremoni ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, O Komiser Britanik Patrick Lynch, ki en zabitan sa distrik, manm Lasanble Nasyonal Bel Air Norbert Loizeau, Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin, ek lezot zofisye. Ler i ti adres bann zanfan, Prezidan Ramkalawan ti sirtou koz lo rol paran dan lavi zot zanfan. E ozordi, i bon ki zot anmize. Akoz, parey nou pe dir, i zot lafet. Be nou bezwen osi fer en pti refleksyon pour nou regarde, be akoz ki i annan zot lafet? Akoz ki nou mazin bann zanfan? E zot in osi konnen ki pou dir i annan en zour kot nou mazin tou bann manman. Me i osi annan en lafet pour bann papa. Me selman pa toultan ki nou selebre lafet bann papa. Ebe la, nou anvi donn li plis lenportans. Akoz nou selebre manmi, papa e osi bann zanfan, se parski nou anvi viv dan en fanmir. OK, nou anvi nou dadi kontan nou, nou anvi nou manmi kontan nou, e letan nou manmi avek nou dadi kontan nou en kantite, sa i fer ki zot pran swen avek nou. E alor, ozordi, zot bann zanfan, mon anvi dir avek zot toultan, kontan zot manmi avek zot dadi. Letan nou vin lekol, nou war nou mis, nou mis i donn nou tou sa ki nou bezwen, nou mis i montre nou lanmour. Fodre nou dir nou mis nou kontan li osi tou, akoz nou mis pe ed nou. E alor, nou konman bann adilt, nou anvi protez zot. Nou anvi fer sir ki zot grandi byen. Lo son par, direktris lekol Belo, Jane Laurette, ti dir ki sa i lokazyon pour selebre linosans nou zanfan, ki i dir i presye e devret ganny valorize e respekte. Nou anvi ki zot reste zanfan. Nou pa anvi ki zot vin adilt vitman. Reste dan zot linosans otan ki posib. Me nou rekonnet ki bokou fwa bann adilt ki aras zot zot linosans par bann move akt ki zot fer. Nou, kot lekol Belo, nou kondann okenn form vyolans kont zanfan. Nou pa kontan vre ler zanfan i ganny abize. Nou dir non kont vyolans. Protez nou bann zanfan, akoz zot nou fitir. Me mon osi lans en lapel avek tou zanfan pour zot pran zot responsabilite anver zot prop lekor, zot lasante e letid. Reve e epanouir pour zot vin sa sitwayen ki zot dezire vini en zour. Dan sa seremoni ti osi annan resital poenm e bann ansenyan lekol Belo ti osi montre zot talan dan bann ladans. Alafen seremoni, bann zanfan ti retourn dan zot laklas pour apresye manzay ek rafresisman ki'n ganny fourni pour zot espesyalman pour sa lokazyon. Pli tar dan apremidi, zot tou, zot ti zwenn ansanm dan en hop. Happy Children's Day! Touzour an sa ki konsern lazournen bann zanfan, AMSA Healthcare ansanm avek Optic Seychelles, ki en klinik ki fer tes lizye, in ozordi ofer bann zanfan lekol Trotters en seri tes medikal. Direkter AMSA Sesel, Dokter Kenneth Henriette, in dir ki sa i en gro kado pour sa bann zanfan sa lekol. In osi annan plizyer lezot aktivite ki'n organize kot bann lezot lekol. Nou ti al vwar en pe lanbyans kot serten sa bann lekol. Ti tre trankil deor. Anndan, bann zanfan dan pti group ti pe fer diferan tes. Get zot lapeze, grander, tes dyabet, ensi ki tes lizye, parmi plizyer lezot. Mazorite bann zanfan sa lekol, ki plis ki 200, in fer sa bann tes. Direkter AMSA Seychelles, Dokter Kenneth Henriette, i dir ki sa i en kado pour zanfan alokazyon zot lafet. Sa i osi pour ede promouvwar bon lasante parmi bann zanfan. Nou, konman en klinik prive, give back to the community. E marmay, ou konnen, zot en group vilnerab, zot. Zot bann group ki zot kapab ganny touse nenport kan avek bann problenm, bann labi, bann maladi, bann keksoz ki sikolozikman i afekte zot, bann trauma, par egzanp. I bann linisyativ ki nou pe pran pour donn sa lelan pour prevansyon osi, akoz nou pe gete. Si nou ganny en marmay ki nou war i pe tann pour al lobesite, e sa i anmenn lezot konsekans pour sa marmay, ou war. kot lekol primer Pointe La Rue, en group zanfan ti pe byen detann deor avek lanmizik, letan ki lezot ti dan zot laklas byen dekore, pe espere pou konmans anmize. Dan laklas P2, kot Miss Sabrina, bann zanfan ti'n deza konmans lafet. Lo latab, tou sort ti manzay. Sirman bokou keksoz dou ki bann zanfan pou bezwen fer sir bros byen ledan apre. Bomaten, zanfan in ganny welcome obor baro par komite pastoral menm, ansanm avek nou head teacher lekol. E answit nou ti annan aktivite dan laklas. E mon vwar pour dir ozordi zanfan osi in vini byen kontan. Zanfan in byen abiye, parey direktris lekol in dir, zanfan sanz byen. E mon vwar pour dir zanfan, paran osi in byen pran zot rol. Mon war zanfan depi yer, mon kapab dir zanfan, zot eksite, zot menm zot konmsi ou war sa lazwa. Mon kontan akoz i zot zour, ler ou pe gete, en bon pe lannen zanfan pa'n selebre. Touzour lekol Pointe La Rue, laklas P3N ti profit sa moman pour en pti disko. Lefet ki toulezour zot dan liv e kaye. Zot ti osi sant en pti sanson spirityel. Zezi, ou menm sa semen ki laverite, ou sa enn ki geri, ou sa enn ki anmenn lape. Zezi, mon pou ador ou, telman dan lanmor, napa en lot parey ou ki mon pou swiv. An sortan Pointe La Rue Primer, kot lekol Au Cap, bann zanfan ti'n ralye otour santer popiler Travis Julienne pour donn li lanmen sante. Enn, de, trwa, nou ale, sante! Lot kote dan Was, kot lekol primer Anse Boileau, bann zanfan lakres in resevwar plizyer bros a dan e dantifris avek lakonpannyen Capital Trading. Se Nery Julius ki responsab loperasyon, ansanm avek Rodney Jeremie ki responsab piblisite kot sa lakonpannyen, ki ti remet sa bann prodwi avek bann zanfan e head teacher sa lekol, Sultan Jacqueline. Dan bann laklas, sirtou lo nivo lakres, apard manze, bann zanfan ti pe osi byen danse. Ver midi, ler nou pas kot lekol eksepsyonnel Roche Caiman, bann zanfan, malgre zot dezabilite, zot ti byen zwaye. Zot ti dan en disko ki zot patron, lakonpannyen Air Seychelles, ti'n organize. Responsab sa lekol, Heidi Francourt, i dir i tre apresye tou bann sipor ki zot in gannyen pour sa lafet. Depi yer nou pe selebre. Ozordi Air Seychelles, vi ki nou partner dan sa club tourism, zot in deside pour fer en pti keksoz pour zanfan. So, ozordi nou profite, nou pas en pti kou pour vin war zot. Nou pa'n organiz parti as such, akoz sa lekol ki'n organize. Nou, nou'n vini, nou'n vin zwe lanmizik, ki zot in telman kontan, zot pe danse abor depi bomaten. Apre nou donn zot en pti gato, en pti juice, apre la zot pe al zot lunch, zot pe al dan zot laklas. E petet pandan lannen, kwa ki zot fer an term aktivite pour zanfan? I annan kantite keksoz ki nou fer pour zot, nou annan bann sponsorship ki nou fer, nou pe al sponsor zot en sensory room pour zot bann marmay otistik, bann konmsi bann marmay en pti pe pli hyper. Apre, Sanmdi ki vini la, nou sipoze pe fer en HM Bazaar, kot bann larzan ki nou pou anmase, nou pou donate partially to sa lekol. Kot lekol Mont Fleuri, kot nou lekip ti ale apre, bann zanfan ti'n deza fini dezennen, e la zot ti pe detann sakenn dan son fason. E lo Praslin, lafet zanfan dan sa de lekol primer in dominen avek performans par bann santer popiler lo sa zil. Etidyan segonder lo sa zil i eksprim zot lopinyon lo lafet zanfan. Bann zanfan lakres ek primer Praslin in ozordi met zot zoli lenz kouler pour sa lafet dan lannen ki zis pour zot. Toulede lekol primer Praslin ti fer en lasanble spesyal ansanm avek lakres. Kot lekol primer Grand Anse, ti annan Ryan Medor, koni konman RCM, ki ti perform de trwa son bann sanson orizinal. E bann zanfan in byen apresye. prezantasyon ti baze lo tenm Les zanfan reste zanfan. Krwar i enportan ki nou les nou zanfan epanouir konman en zanfan, les zot devlop byen dan zot fason kot zot apresye pour zot sante, danse, fer tou keksoz dan nivo zanfan. Mon krwar se nou adilt, bann edikater ki sipoze enkilke sa dan nou bann zanfan pour nou montre zot pour dir nou bezwen apresye akoz viv sa lavi zanfan avan ki nou vin en adilt. Lekol primer Grand Anse i osi annan en lot lakres ki baze Anse Kerlan. I pran bann zanfan ki reste dan rezyon Amitié ziska Mon Plaisir. Depi konmansman sa lannen, zot dan sant Anse Kerlan ziska petet lafen sa mwan, ler travay renovasyon lo zot batiman akote i konplete. Dan Lasanble lekol primer Baie Sainte Anne, ti annan performans plizyer dimoun. Miss Hiara Barra ti perform sanson Whitney Houston, Greatest Love of All. Nara ek Jaremba ti osi sante. Bann zanfan dan tou laklas ti ganny sans tir en portre souvenir avek Nara ek Jaremba. Lo kote lakres, pour bann ki pa ti dan laklas pe zwe oubyen danse, lezot ti avek bann etidyan lekol eksepsyonnel deor pe zwe lo bouncing castle. Bann teachers lakres, zot osi zot in organiz zot lunch. I annan ki apre assembly, apre zot fini pran refreshment la, i annan pe al restoran, pe al lunch restoran. I annan pe fer li o nivo laklas. E nou annan osi en bouncing castle ki nou'n ganny prete la, ki bann zanfan lakres ek bann zanfan center pe enjoy sa pti bout letan ki zot pou gannyen lo bouncing castle. Bann aktivite lo kote lekol segonder ti diferan avek primer. Zot ti ankor pe fer lasanble ler nou ti pase. Lekol ti profit sa lokazyon pour prezant nouvo kandida head boy ek head girl pour 2024, ki pou ranplas sa de ki pe al fini lekol sa lannen. Ti osi annan lezot aktivite lo progranm. Sa lannen nou'n fer en fun day, kot tou dimoun i partisip ansanm. Nou'n konmans avek en assembly, i pou follow par en fancy fair, kot pou annan diferan aktivite, such as lucky dip, hoopla and so on. Pou annan osi bann aktivite sportif parey volleyball. E lekol sa lannen in zwenn ansanm ek bann sponsors, i pe provide manrmay avek en hot dog, ek en burger, ek en ver juice, for the whole school, that is. Zis sa fason pour nou dir zot mersi. Akoz zot nou kliyan toulezour e nou anvi dir zot mersi lo zot zour spesyal. Nou ti demann serten etidyan kwa ki zot kontan avek lafet zanfan. Manrmay i ganny en pti repo ek bann de leson, ganny sans pour relax en pti git, fer bann aktivite ki en pe fun, sante, danse, fer bann games ki zot kapab zwe. Detann nou lespri, apre pou annan bann aktivite ase spesyal ki pou fer nou mazinen ler nou pou kit sa lekol, parey nou de dimoun nou Desfor, reste nou ankor de lannen. Dir mersi a bann mis pour tou sa lenerzi zot in gaspiye konmsi pour fer aktivite pour nou, e ki nou a mazin zot ler nou sorti dan lekol. Zot osi santi parey avek tenm lafet zanfan pour sa lannen, ki zanfan i devret zanfan e non pa adilt, menm si zot dan segonder. Mis i vin pran son letan pour vin teach nou kot lekol, ou devret pe tret li dan en fason ase normal. E ou paran osi, ou 9 mwan ou dan son vant, ou pou mal koz ek li, i pa pou normal, akoz i pe transpire zis pour donn ou larzan pour ou kapab vin kot lekol, pour met keksoz dan ou latet. Akoz si ou pe koz mal ek li, pou mazinen pour dir i pa'n elve en dimoun ki pa apropriye pour lasosyete. I annan bann paran konmsi, like, pe sakrifye tou, pe met konmsi toulezour pe al travay, pe transpire, pe fer sir ki annan en tol par lao nou latet, fer sir ki nou ganny manze aswar, fer sir ki nou ganny ledikasyon. So nou bezwen mazin zot e nou bezwen osi bann teachers ki touleswar zot pe prepar leson pour nou, zot fer sir ki nou pe aprann en keksoz, ki nou a ganny en sertifika ler nou sorti dan lekol. Apre en lazournen sarze avek aktivite pour bann zanfan, i annan zis en keksoz pour dir. Nou swet tou zanfan dan Sesel en bonn fet zanfan. Nou al lo en lot size aprezan. Lespes tortiter isi Sesel pa anba okenn menas. Sa i rezilta en resers ki Fondasyon Zil Sesel, SIF, e Indian Ocean Tortoise Alliance in fer ansanm avek en lekip sorti Liniversite Sesel e Liniversite Zurich, Laswis, pour anmas lenformasyon lo bann torti dan pei. Sa resers ti konmanse an 2020 e la zot in prezant rezilta sa resers. Torti, bann lespes byen renonmen dan nou pei. Tou bann torti ter dan Sesel, enn bann pli gro lespes dan lemonn, i sorti Aldabra. Pour konn plis lenformasyon lo sa bann torti, en resers in fer par Liniversite Zurich avek Fondasyon Zil Sesel, SIF, e Indian Ocean Tortoise Alliance pour kapab konserv sa bann torti. Zot in fer sa atraver en pti prezantasyon avek dimoun ki kontan torti oubyen bann koleg SIF e lezot. Nou ganny tou bann lenformasyon ki enportan pour nou konnen akoz torti i ete parey i ete ler nou get li. E sa i bann resers zenetik ki pe fer avek bann DNA ki vreman konplike, ki Sesel nou napa sa kapasite pour fer li. So, sanmenm sa nou bezwen collaborate avek bann liniversite deor Sesel ki annan bann fasilite, ki annan bann lab, e osi tou bann reserser ki'n deza travay lo bann proze en pe parey koumsa. Akoz i enportan sa resers, i akoz i donn nou lenformasyon dan lefitir, si nou annan par egzanp bann zil ki nou anvi anmenn torti kot ti annan lontan, selman ozordi napa. Dan ki fason, ki kalite torti nou bezwen anmennen, kote i sorti, kote Picard, kote Grande Terre, ki kantite sorti Malabar. So, i donn nou en lenformasyon pour nou annan en popilasyon ki vyab, ki an bon sante. Sa resers in etabli zenom, savedir kod zenetik ki kontrol tou laspe lekor en torti e ki mannyer i fonksyonnen. Sa kod i dan DNA dan tou bann selil dan lekor en torti. La ki bann syantis i annan sa referans, prezan zot kapab kontinyen konserv bann torti. E sa zenom i parey Labib torti. So, sa i referans, e avek lefitir, ler nou pe fer bann lezot letid, nou pou kapab toultan refer lo ki sa ki pe dir dan sa zenom pour donn nou bann lenformasyon ankor. I vreman abstract, mon krwar, i en pe difisil pour eksplike, selman i donn nou en lenformasyon an gro lo tou bann pti laspe ki egziste dan torti. Akoz torti i gro, akoz torti i manz tel keksoz. Dan lefitir, nou pou konnen akoz torti i viv tou sa lannen. Dokter Gozdi Silingi, sorti Liniversite Zurich, ki parmi bann serser ki'n fer sa resers, in travay avek torti pandan 10 an. Pour sa resers, zot in bezwen pran lesantiyon disan avek bann tortidter. Testing and validating this reference genome, we sampled individuals from Aldabra Atoll. Total of 30 individuals were incorporated in the study so that we could show the genetic structure of the wild populations. It's like a real adventure for me to start working with a giant tortoise, especially Aldabra giant tortoises, because with Galapagos giant tortoises, we have some information genomic-wise, but with Aldabra giant tortoises, everything we learn is new, and it's so exciting for me as a researcher. And currently, I have several projects regarding the genomics of Aldabra giant tortoises. First, we are trying to understand the overall picture of their genetic diversity, genetic variation in the wild. For this, we have been working with almost 150 Aldabra giant tortoises in general, so in total. So this is one project. Another project of ours is trying to understand chronological age of the individuals by looking at their epigenetic patterning. For this, we use this reference genome, and we need some known age individuals to sample. And with this information, hopefully, we will learn a lot more about the population dynamics in the wild or in the rewilded population. Sa lekip in esey konpran si i kapab annan okenn keksoz ki'n afekte popilasyon tortidter dan lepase e fer li annan mwens diversite zenetik, me zot in vwar ki popilasyon torti lo Aldabra i stab. In Aldabra giant tortoises' case, we know that their numbers were close to thousands in late 19th century. And we know that with the strict protection measure, they bounced to something over 100,000 individuals. So currently we have a stable population in Aldabra Atoll. But the genetic effects on this bottleneck may remain because their numbers are high, but genetic variation-wise, we cannot restore that variation. It's lost. So the overall idea was to produce a tool that we can assess this loss and how we can better manage the futures of the species or the new populations in the rewilded areas. Bonswar.